ပါမင်းဆင်ရရှင်ပထမဒေသနာတော့သင်တန်းဖြစ်ပါတယ်เนาะโอเคပထမဒေသနာတော့သင်တန်းကိုပို့ချတဲ့အခါမှာဆင်မသည်ဓမ္မမိတ်ဆွေသင်တန်းသားသင်တန်းသူများကိုအမျိုးတူတာလေးတွေစုစုပြီးတော့ပို့ချနေတဲ့နေရာမှာဆင်မဒီနေ့ပို့ချတဲ့အုပ်စုတွေဒီနန်ကနေနန်ရုပ်ကိုကျင်းစုပြုနေတဲ့အုပ်စုပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအုပ်စုတွေကနေပို့ချနေတဲ့အခါမှာသူထဲမှာပါဝင်တဲ့ဟေတုပစ္စည်းနောက်ပြီးတော့ဇာနပစ္စည်းမကပစ္စည်းကမ္မပစ္စည်းနဲ့ဝိပါကပစ္စည်းဆိုပြီးတော့မှငါးပစ္စည်းပါဝင်တဲ့တဲမှာဟေတုပစ္စည်းရဲ့ဇာနပစ္စည်းရဲ့နှစ်မျိုးကတော့ပို့ချပြီးသွားပြီเนาะမကပစ္စည်းကတော့ဆင်မတို့စုံနေတုံးပို့ချနေတုံးပဲရှိသေးတယ်သင်တန်းချိန်လေးပြည့်သွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေ့မှဆက်လက်ပြီးတော့ပို့ချတင်ကြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်မမီဆွေသင်တန်းသားသင်တန်းသူများကိုဆင်မကနေပြီးတော့မှအခုဒီမကပစ္စည်းလေးမပို့ချခင်ပေါ့เนาะပထမဒေသနာတော်ရဲ့အကျိုးတရားလေးကိုပြောပြပေးချင်တာမို့မမီဆွေတို့မှတ်စုစာအုပ်ရဲ့ဆာမျက်နှာ15ပထမဒေသနာတော့အကျိုးပြလင်ကအဲ့ဒါလေးကိုအားလုံးပဲပူဇော်ကြည်ကြရအောင်နော်ဆရာမတို့မှတ်စုစာအုပ်ရဲ့စာမျက်နှာ15ဖြစ်ပါလိမ့်ရှင်စာမျက်နှာ15ပထမဒေသနာတော့အကျိုးပြလင်ကအားလုံးတွေ့ပါလားရှင်တွေ့ပါလေနော်โอเคဆရာမနဲ့အတူတူပူဇော်ကြည်ကြပါစို့ရှင်ပထမဒေသနာတော့အကျိုးပြလင်ကပထမတကုမြတ်ကောင်းကျိုးကအခိုးရံပါတမယရံကြီးသစီရံလဲတရေရံကဘုံကျဲရံဝေးပြီးပေးရံကွာရတနာပိုင်စုကုန်ရှိတို့လူတဆူရှိစွာကိုကျမ်းမာရဲ့ပညာကြီးမှကုသိုလ်များကလူရဆန္ဒပြည့်စုံရ၏ဒီဘက်မှာရှိပါသေးတယ်ရှင်အနန္တဂုံရှင်ဆက်ပြီးပူဆောင်မယ်နော်အနန္တဂုံရှင်ဖရာသခင်ဤတပ်ပင်ယုတ္တညာနာမိတ်ဖက်ပဋ္ဌံဆက်ကကမြေကြီးမာတကူညာသည်ရေတာမကုံမဆုံးသည်ကောင်းကျိုးမျိုးမျိုးကိုရရှိစေနိုင်သောတရားတော်တို့တွင်ပဋ္ဌံတရားတော်သည်ထူးခြားစံကျဲကြီးကျယ်သောတရားဖြစ်သောကြောင့်သူချစံကျဲကြီးကျယ်သောတကူများရရှိနိုင်ပါသည်။ Okay ဓမ္မမိတ်ဆွေများရှင်အဲ့ဒီတဲကနေဆရာမကနေဓမ္မမိတ်ဆွေတင်နန်းသားတင်နန်းသူများကိုဝမ်းမြဖွယ်ပေါ့နော်။ဘယ်အကြောင်းအရာလေးကိုပြောပြခြင်းလဲဆိုရင်ပထန်းတကူမြတ်ကောင်းကျိုးကတကူရံပဓမြရံပြီးတစီရံလွဲ့တရေရံဖြတ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးကိုဆရာမပြောပြပေးခြင်းမှာတဲ့။ဆိုလိုချင်တာကတော့ပထမမြတ်ဒေသနာတော်တွေကိုရွတ်ဖတ်မယ်ပူဆောင်မယ်နှလုံးသွင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပထမမြတ်ဒေသနာတော်ဒီအစေတရေဘုတ်ကျက်ဘလူးပေါ့နော်အစရှိတဲ့မမြင်ရတဲ့မကောင်းတဲ့ဘေးရန်အန္တရာယ်တွေကလည်းကင်းဝေးစေနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုဆရာမကပြောပြပေးချင်တာဖြစ်ပါတယ်။ Okay ဒီလိုပါရှင်ရတ္တရာမှာဆရာတော်ကြီးတစ်ပါးကပြန်လွန်တော်မူသွားပါတယ်။မပြန်လွန်ပြန်မှာပေါ့နော်သူပိုင်ဆိုင်တဲ့ငွေတင်းကားတွေကိုတဲ့အိုးလေးတစ်လုံးနဲ့သူသည်သူ့အကြောင်းရဲ့လေကားအောက်မှာအမှတ်အသားလေးလုပ်ပြီးတော့မြုပ်နှံထားခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့တည်သွားတဲ့အဲဒီပြန်လွန်တော်မူတဲ့အခါမှာပေါ့နော်အဲ့ဒီငါရဲ့ငွေတင်းကားအိုးလေးကြံခဲ့တယ်ငါပိုင်နေပစ္စည်းငါအုပ်စားအဲ့ဒီအစွဲစိမ့်နဲ့ပြန်လွန်တော်မူသွားတာတွေဓမ္မမိတ်ဆွေများရှင်ဘုန်းကြီးပဲဖြစ်စေလူပဲဖြစ်စေနတ်ပဲဖြစ်စေမည်သူမည်ဝါဖြစ်စဉ်သုတေကံဤတေကံဤမှာအကုသိုလ်စိတ်တပါးပါဖြစ်ပြီးသုတိရဲဆိုရင်တော့အကုသိုလ်ဒီဟုသောအကြောင်းတရားသည်ဒုက္ခိပုံဒီဟုသောအကျိုးတရားကိုပဲပေးမှာပါရှင်။နတ်မို့လို့ဖုန်ကြီးမို့လို့ဟဲ့လားနောက်ပြီးတော့လူကောင်းသူကောင်းမို့လို့တထေးတကြွယ်ကြီးမို့လို့အဲ့ဒီလိုမျိုးနဲ့ဟဲ့လားခွဲခြားနဲ့အကျိုးပေးမှာမို့မဟုတ်ဖင်းနဲ့ဒီပရမတ်ထတရားတွေရဲ့သဘောတဘာဝရအကုသိုလ်စိတ်တည်းဟူသောအကြောင်းတရားသည်အကုသိုလ်ကံတည်းဟူသောအကျိုးတရားကိုပြီးတဲ့ဒီဆရာတော်ဒီဖုန်းကြီးသည်လောဘနဲ့တင်ကိတ္တာပြေးဆိုတဲ့အတိုင်းပဲအဲ့ဒီအကြောင်းတိုင်းမှာပဲဖုန်းကြီးသစေသွားဖြစ်နေပါတော့တယ်သူဆွဲလန်းနေတဲ့သူ့ရဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာအဲ့ဒီငွေတင်ကားဦးလေးကိုပဲသူကအဲ့ဒီနားမှာပဲနေရင်းနဲ့အဲ့ဒီအကြောင်းတိုင်းပေါ်မှာလဲနောက်ထပ်ဖုန်းကြီးအစ်စ်ဘယ်သူမှတင်လို့မရအောင်ချောင်းလန့်လွတ်ပါတည်းအဲ့တော့ရွာကသူတွေကလည်းနောက်ပိုင်းတဲ့ကြောင့်အဲ့ဒီကြောင့်ကအရင်မဲတရေ6တဲ့တစေ6တဲ့ဆိုပြီးတော့ကြောင်းတကားကိုပဲပိတ်ထားရတော့တာပေါ့နော်အင်းကြီးကြောင့်ရွာကိုအာခဏုကိုတော့တပါးရောက်ရှိလာပါတယ်ရောက်ရှိလာတဲ့အခါမှာဒီရွာမှာတဲကုန်မဲအကြောင်းပြောတဲ့အခါမှာရွာကန်သူတွေကနေပြီးတော့မှရွာထဲမှာပဲတဲပါလို့ပြောပါတယ်ဘုန်းကြီးကြောင့်ရှိတယ်မဟုတ်ဘူးလားဘုန်းကြီးကြောင့်မှပဲတဲပါမယ်လို့ပြောတော့အကျိုးအကြောင်းပြောပြပါတယ်အဲ့ခါကျတော့အာခဏုကိုတော့ကနေပြီးတော့မှအဲ့လားဘုန်းကြီးကမကြောက်တတ်ဘူး
ဒါကြောင့်မို့လို့ဖုန်ကြီးပြီပြီဖုန်ကြီးเจ้ามาပဲတဲမဲဆိုပြီးတော့มาဆောဆောကတော့ခတ်ထားတယ်เจ้ามาပဲတဲဖို့ပြုလုပ်ပါတော့တယ်အဲ့ဒီเจ้าကိုရောက်သားတဲ့အခါမှာတော့ခတ်ထားတာပိတ်ထားတာကြာပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အင်းပင်ကူအိနေဖုန်နေပေါ့เนาะအများကြီးရှိတော့အဲ့ဒီကိုတော့ကိုယ်တိုင်မဲဦးစီးပြီးတော့တန့်ရှင်းရေးနေလို့ညနေပဲကြတော့ဖះเจ้าဆောင်ရှိတဲ့ရက်မှာမတောက်တော့ရေးတွေကပ
ไอ้ยาเจจีเวทช่วยปอลาโรแล้วเราเนี่ยล่ะแต่เจจีเนี่ยให้เนี่ยเอาถ้าลาเดต้องเข้าตังอ่ะเบียเลยสุดเลยเนี่ยเจจีเวทช่วยปอลาโร แล้วเราน่ะแต่เจจีเนี่ยให้เนี่ยเอาถ้าลาเดต้องเข้าตังอ่ะเบียเลยสุดพี่รอโอ้โหดีดีชาจีไรด้าโอ้เวทคู่เนี่ยก็อาจจะนาลีตะคู่มาบ่เนาะมีวันวันเตเตลีตะคู่ด้วยเลยเนี่ยพี่รอบาบาเลยสุดพี่รออาการนึกก็รอเลยจีนี่ด้าบ่จีนี่ยังจีนี่ยังไม่เอริมีวันวันเตเตลีอ่ะพี่เนี่ยจะมามีสัญญาจีลาพี่รอเบื่อเล่าพี่ลาเลยพี่รอเยี่ยงเล่าพี่ลาเลยพี่รอพี่จีลาจีลาไรด้าเล่นไปวันเล่าพี่ลาเลยเนี่ย มีดาวกาลีเล่นไปเอาไว้เราบ่เนาะวันเสาร์เสาร์จีเนี่ยอันนั้นเรามีดาวจีโรพี่นี่ละอันนั้นจีเย็นเนี่ยเว้ยเราข้าเจ้าเราเอริมีดาวกาเอริเนี่ยมามันนี่เราไปไหนลิที่อาการนู้กูเราชี้เดียวเดียวที่พี่โตลาเราบ่เนาะไอ้เรามาอาการนู้กูเราอ่ะตัดที่ตัวใหญ่เลยพงศ์นี่ตัดเสียชี้เดียวเดียวเลยชอบเดินหลังเดียวเดียวเลยมาบ่เราที่เจ้ามาชี้เดียวพงศ์นี่ตัดเสียชอบเดินหลังเวลามันตีบูสบีเราแต่ถ้ามาเรามาเจ้าผู้เราเราไปไหนแต่แกเรียนยามโอโชเล่
ไอ้นี่มาเจ้าแล้วมีတော့มาตุยาทาเรไอ้อาการนุโกโรหายาทาเรไปเยิกธรรมเสจจะอาสาชีติโรเลยยุบปาตะเรถ้าใบแม้เจ้าเตนแล้วเนี่ยเสกกูซีนี่တော့นี่ไอ้นี่มาเผ่าๆตองแล้วเลยไม่ยุบหนามูปอนเนาะไม่ยุบหนามเนี่ยยาตะเฉ่ไม่ยาตะเฉ่รู้ผิดตริยาตะเฉ่ไม่ยาตะเฉ่เนี่ยภิเอ้สาเร้มายีทาเราတော့ธรรมมิสุเนี่ยพะย้ากုံတော့อีติปิโตยุตตาเรามาออโตปิติฤทธิ์ဖြစ်တယ်လို့ပြောတာမယ်เนาะอีติปิโตเอ้เตเตมะสุနိ
ဒီပုံကြီးပြင်းလေမရအခုငါရွနေတဲ့ဓမ္မစကြာလေးလည်းမရငါပဋ္ဌာန်းနဲ့ပဲတိုက်တော့မယ်ဆိုပြီးတော့မှာအဲ့ဒီပဋ္ဌာန်းချမ်းစာအုပ်ကြီးကိုဖွင့်ပြီးတော့မှာ ပဋ္ဌာန်းကိုရွတ်ပါတော့တယ်ဒီမှာမေးစင်ညာပဋ္ဌာန်းကိုစပြီးတော့ရွတ်လဲရွတ်ကောစာအုပ်ကိုကြည့်ရွတ်တယ်ဆိုတော့မှန်သွားပြီပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာကြောက်ကြောက်လန့်လန့်နဲ့စာအုပ်ကိုကြည့်ပြီးတော့မှာတောက်လျှောက်ရွတ်တာရွတ်တာရွတ်လဲရွတ်ကောအဲ့ဒီမှာနေဆော့ဆော့ကမီးဝိုင်းဝိုင်းကြီးကအနားကိုဆက်ကပ်မလာတော့ဘဲနဲ့အဲ့ဒီရောက်တဲ့နေရာမှာပဲရက်နေတော့တယ်ရက်နေတာကနေပြီးတော့အဲ့
ဒီကြောင်းမှာကြောင်းထန်ခဲ့တယ်ကြောင်းထန်ခုံကြီးပဲအခုတော့တစ်စိတ်ရက်ဆိုပြီးတော့မှာအော်ပါတယ်အော်တော့ပြင်မတူလဲလို့လှမ်းမိလှမ်းမိတော့မှာငါက ဒီเจ้ามาจ้องถั่นแค่เดเจ้าถั่นคงจีเวอะคูรอตะสีตะเยบัวกูยောက်นี่เด้ลูกပြောเด้ถ้าพี่โลฉอกกะลั่นย่าดาเน่ฮล่ะดีเจ้ามาตีนเน่ไม่ใส่นอกกูเลยโอเคเจ้ามาไม่ใส่มีแม้งาปิสิจั่นแก่เด้ถ้าจ้ามุโลงาปิสิโกตุ๊ยยูมาซูลูกงาดีเจ้ามาเวหนีเด้งาปิสิน้ามาเวส่องนี่เด้ลูกเปลี่ยนเปล่าเด้พี่รอมาไอ้ดิพ่อนี่ตะเสียงอ่ะนี่เสร็จเปล่าบาเด้งามาตะสีตะเยบัวเน่หนีย่าดาซีเย่ล่ะบีจุ่ฉิ่นลุ่
ဒီကြောင်းမှာမနေပါနဲ့ဒီကြောင်းကဟဲ့လားဒီကြောင်းထိုင်ခုံကြီးတစ်စီတည်းရဲ့ရမ်းချောင်းတယ်လို့ပြောတော့အရှင်ဘုရားကတွားပြီးတော့နေတာကိုဆိုပြီးတော့ပြန်ပြောတယ်ရှင်ဘုရားကတွားပြီးတော့နေတာကိုဆိုပြီးတော့ပြန်ပြောတယ်
ပြီးတော့မှရွာသားတွေရလေးပြန်ပြောပြတယ်အရှင်ဘုရားမသိလို့တပည့်တော်တို့စီဆိုလို့ရှိရင်ចောင်းထိုင်ဘုန်းကြီးအသက်တင်းခြင်းနဲ့အသက်တင်းခြင်းနာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တင်းနဲ့တင်းနဲ့ခါကြရင်အဲ့ဒီငကိုចောင်းထိုင်ဘုန်းကြီးကချောက်လွတ်တယ်ချောက်လွတ်တဲ့ခါကြတော့တရိပ်စာရှိတီတို့ရွတ်တယ်ရွတ်လည်းမနိုင်ဘူးပြီးတော့တော့နောက်ဆုံးကြတော့ဘာလုံးဝလဲဆိုတော့ဒီပရိသေပါရီရွတ်ရင်နာမှာဒီဘ
bong ni menang ngu menang ngu kamawa ne be cha ro me kamawa ne be nyin no me lo lo shin yin le bandi tan go lo so lo shin yin tu a ni bi lo tu nan tu me so lo shin yin tu a bandi tan go so bi lo a di bong ni ta sin ya lai so da bi lo shin tu a rong byo de le he he kaung ni min no ri go go pyin pyin yut kwa so bi lo a lu rong ma byo da bya da cha mu lo de bi lo ri ba lo ma ma tat nan ni di chang ta ga go pait tha da a khu lo a shin bi ya lo na phu twe thu twe chauk khan ya bi mho bu la ho pa de chauk khan ya da mhan bi me तू ने न्याग दिलो ब्योरे तू का दिलो लोग से जिने तू का दिनिया दिनिया मा तू बालो ब्योरे लावा जो ने लाई बीरो तू जाया आऊँ लो ब्योरो ऐ मैं तातान में तो अभी तू लाई था तुम्हारे से न्याये तो केवल हुई दिन का ओ बोले या बारे याने खा चारो ऐ हुई दिन का ओ ने तू เวเซียชิราดีเวหลู่อตันลุเซียชิราดีลุบไปจ้องไผ่พงจีเนี่ยนำเมโหติติชาๆขอพี่รออเญอตันนี่ปี้หวยไล่ได้คามาตะเกเวจั่วตั้วลั่วตั้วราไปเพียบมาเมนอกถ้าฉอกเช้นแล่นเจไม่ရှိတော့เวไอ้นี่จ้องบ่มาเลยจ้องไผ่กูรออติกูถ่ําหมั่นพี่รอมาอะล่ะตีนท้าพี่รอยัวก็ดูดิกูกွယ်နိုင်มาတော့ดิเนาะถ้าจ้องตะบ้าไม่เสียเหมียชิอ๋อดีตะเซตะเยเนี่ยปัดตะพี่รอเลยไหนนาพาบาเลยชิ สามเณรนาโกเซคอนဖြစ်ပါတယ်ရှင်สามเณรนาโกเซคอนเมกาปิสิสามเณรนาโกเซคอนเมกาปิสิเมกาเอจาอารมณ์เมสยามะเนตุตุปูโซจาပါซูเมกาปิสิเมกาเอจาลังคีตบอเพียงเจซูปิฏัตโตเตยะอุปมาเลเตมอ อุปเมยะแม้เกณฑ์เตยโกโกบาโอเคมามิเสียเหมียชิเมกาปิสิโกณบုတ်คว้ยเมซอยิงเมกายะเตยเปติลังคียีตบอปิสิยะเตยเปติเจซุปิฏัตโตเตยะเอ้อณคู่ปังไลตอเมกาปิสิญีญะจินลังคียีตบอภิญเจซุปิฏัตโตเตยะโอปิเนาะอุปมาတော့หลีดิติมอดิโกเปทาပြီးတော့อุปเมยะလို့ခေါ်တဲ့တကယ်တင်ရမယ့်အကြောင်းအရာကတော့မက်ခင်တရက်ကို ကိုပါဖြစ်ပါလေရှင်โอเคเจซูပြုတ်ကုန်လေးကိုဆက်ပြီးပူဇော်ပါမယ်နေတင်းမောတို့ဒီမိမိပေါ်စီးနင်းလိုက်ပါလာသူမှန်သမျှကိုတစ်ဖက်ကန်းသို့ရောက်အောင်ပို့ဆောင်เจซูပြုတ်သည်โอเคနေတင်းမောပဲဖြစ်ပါစေကာယထာလေးယံပြန်မဲ့ဖြစ်ပါစေလိုက်ပါစီးနင်းလာတဲ့သူတွေအားလုံးကိုတနည်းအားကနေတနည်းအားကို မိမိရောက်လို့တဲ့အရက်ကိုရောက်အောင်ပို့ဆောင်ပေးခြင်းအပြင်ဂျေဇုပြုတယ်တဲ့ဒါကတော့ဥပမာကိုပြောတာနော်ဥပမာဆိုတာနှိုင်းရှင်ပြခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဥပမေယဆိုတာနှိုင်းရှင်အပ်သောအရာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့တကယ်နှိုင်းရှင်မိသင်မဲ့အရာကတော့မက်ခင်တရက်ကိုကိုးပါတယ်နော်โอเคဒီဘက်မှာဆက်ကြည့်ပါမယ်ရှင်စာမျက်နှာ 78ဖြစ်သောရုံးတန်တရားတို့ကိုဒုက္ကတိဘုံဒုက္ကတိဘုံဒီဟုသောလိုရာတို့ရောက်အောင်ပို့ဆောင်ပေးခြင်းလံခရီးတကောမက္ခပစ္စည်းဖြင့်ဖြစ်ပေါ်စေ၍ဂျေဇုပြုကြသည်တို့အတူအကုသို့မက္ခင်မကောင်းတဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်ရှင် ကုသို့မက္ခင်ကောင်းတဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်ရှင်မကောင်းတဲ့လမ်းကြောင်းကောင်းတဲ့လမ်းကြောင်းအဲ့ဒီနှစ်မျိုးကလေတဲ့သူနဲ့ရှင်ပေါ်ရှင်ဘက်တရားတွေကို မကောင်းတဲ့လမ်းကြောင်းကိုရှောက်မှတော့ဒုက္ခိဘုံကိုသွားတော့ကွာကောင်းတဲ့လမ်းကြောင်းကိုရှောက်မှတော့သူခရီးဘုံလို့ခေါ်တဲ့လူပြည်နဲ့ပြည်ပြမပြည်နောက်ဆုံးလို့ရှိရင်အစ်နှမ်းမြင့်ဆုံးဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်အဲ့ဒီအထိတော်မှရောက်အောင်ပို့ဆောင်ပေးခြင်းအပြင်ဂျေဇုပြုတာကိုဘာဖြစ်စည်းလို့ခေါ်ပါလဲမေကာပစ္စည်းဟုတ်ကဲ့ပါရှင်ဒါဆိုရင်ဆရာမတို့တွေက
Alla making the yako gova sura body lesura tia, yezon, chime, pido ma janet, kidnito, sashi ditin sapiro pama kipari. Siamadi, the mammy sweet in another nandu yago, making the yako gova kapale surago, tempoya, siamadini potare, pitia fangishibari. Eridega, samyana, the sego, along chijayama kipari, dini potapi, pitia fangia, samyana to say kipari. မမလေးအဲ့တော့ဓမ္မမင်းစေများကြည်လိုက်မယ်နော်မေကပစ္စည်းမေကအကြောင်းဆိုပြီးတော့အတိတ်လေးကိုပြန်ပြီးရေးထားတယ်စောစောကပူဇော်ထားပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ရှင်ပြီးတော့ဘာကိုဆက်ပြီးတော့ပြထားလဲဆိုတော့မက်ကင်တီရဲ့ကိုကိုပါရှိသည်တဲ့ဓမ္မမင်းစေတင်နာနာတင်နန်းသူများဆီယမ်မာတို့ဓမ္မမင်းစေတို့ရှောက်လန်းဖို့အတွက်လန်ခင်းကြီးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဆုစုပေါင်းပေါ့နော်ရှောက်လန်းရမယ်လန်ခင်းကြီးနဲ့ပ
sa tama wa sa tama kamanda tama kamanda tama asiwa tama asiwa wiriya wiriya tati tati ekagata ekagata kinya kinya wite wite daiti daiti okay ari go ba ba phit par ari go ba di sian ma ro dama mi sui ro shao nan ya me lan khi Lanky web to parish. Any lanky a balloon yore lace or at the ounce, him at the cookies, shim be barome. Mammy said the Nana in Nandumia, but a mawusa, the mawasa, a bebego, who's a bebashi. The mawasa, a thumb we want down name, a sign though, was he to see I leave a ma, shall change in the ball. Okay, said people's a washi. The magamanda, a thumb we want down name, a sign though. Kaya to see I go, mama, shall change in the ball. The ma aziwa. At the moon down me, Sasando, was he to see I leave? Kaya to see I don't baro, ma, shall change in the ball. Mammy said, then another in the yashi. Put a mammy said, Rudy, two yard in my bono. At the moon down me, Sasainari, Miss Sainari, Kitakanata. Babo, did not visit in less on ye. Was he to see I leave us, so there's a lonely letter. Kaya to see I don't bar, so there's a lonely letter. Peter was seen to see I leave, Kaya to see I don't bar. Any young lady that tweeted, no? Eda Goro, Siamaga Dinipo be the PDF I bono, Eda Rega ni Pidoma, Samina Blago Tiam Lesoy, Samina Tongo Tiama Pipari, Titipu ye, Dinipo be the young yardia, Samina Tongo, Yapiva, no? Okay, Samyana Toma, Mammy Sinyashi, Sama Yetavari, Dusia Seva, ne, Dusia Seva. Do Suraga Macando, Sarai Suraga, a jin, Macando, a jin, Dusarai Susu Bambanabashile, Seva. Do Suraga, Gaundo, Sarai Suraga, a jin, Tapi, Dusarai Lucore, Gauni, a jin up in a bale, Seva. Mammy Sinyashi, Dusia Sevare ma, Kaya Dusia, Domba. Was he to see I? Leva. Mano to see I? Domba. Alon found up in a pale, seva. To a duve, to see a seva de male, Kaya to see I domba. Was he to see I? Leva. Mano to see I? Domba. Alon found up to see I? Seva. Yabino, a little mushivare. Pero Pusiamaru so like this also are making the adema pawinet, jangyarine, but the pidoma. Alas, Siamaru pari soale soi, Kaya to see I dile pari, was he to see I dile pari, so Rasiamaru to see I go vejime, no? To see I sevago, along chichava sushi, Kaya to see I domba, uzovashi, Panati pata, to ete the chin, Adena dana, to osa koje. Kame du mesa sara, kamago, majin. Ela alumo balu kole, kaya du seyai domba. Okay, mami se miashi, tu ete potata, tu osago kura, kamago ne patabiro, mama yuen yuen, jena. Ta api yete sa muye sewa, matau sa matong suen tene yarego, tau sa matong suen piwera. Ela rile kame du mesa sara de ma pavari. Alum bang yin koka yane, piulo, julo nine. Macaune a chin, susu bump and a palace, domba, doma, the mego palilo sobiava, panati pata, arena dana, kame du mesa sara, the marishi. Now, Siamaru ama sachi jameno. Was he do say I? Leva. Okay, alopuza jime, muta wada, lenya pioje, pituna wasa, gonga pioje, ruta wasa, gentan se soje, tampa blabba. A day of king, your jay.
မမေဆိုင်တနနာတင်နန်းသူများရှင်နှုတ်စကားလေးနဲ့ကျွလွန်နိုင်တဲ့မကောင်းတဲ့အကျင့်ဆွဆူပေါင်း၄ပါးရှိပါတယ်သူတစ်ပါးကြုံမဲ့ဖြစ်စေမဲ့လင်ညာလှက်ပတ်စကားတွေကိုပြောတာသူနဲ့ဦးကွဲပြားစေမဲ့ချော့ပြစ်တဲ့ခုံတိုက်တဲ့တွေးခွဲတဲ့စကားတွေကိုပြောတာနောက်ပြီးတော့ရုပ်ရင်းနဲ့ကြမ်းတမ်းနဲ့နားမခံနိုင်တဲ့ဆဲဆူတဲ့စကားတွေကိုပြောတာနောက်ပြီးတော့မိမိသူတစ်ပါးပစ္စုပန်တန်တရား အတူပဒုမအကျိုးမရှိတဲ့ဘယ်တော့မှအကျိုးမရှိတဲ့စကားတွေကိုနှုတ်မထပ်ဘဲနဲ့ပလစ်ပလစ်ပေါ့နော်အတင်းနေအဖြင်းနေကိုပြောတာဆိုပြီးဝစီဒုစရိုက်၄ပါးရှိပါတယ်ရှင်โอเคအဲ့တော့ဝစီဒုစရိုက်၄ပါးရှိတယ်ဆိုတာဆရာမတို့ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့သိပြီးသွားပြီဝစီဒုစရိုက်၄ပါးရဲ့ပါဠိလိုနာမည်လေးတွေတူတူပြန်ပြီးပူဇော်ကြည့်ကြဆိုရှင်ဘုဒ္ဓဝါဒပိသုနဝါစာပြုဒ္ဓဝါစာတမ္ပပလပါ ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုရင်ဓမ္မမိတ်ဆွေတင်နန်းသားတင်နန်းသူများကာယဒုစရိုက်၃ပါးကိုလည်းသိသွားပြီဝစီဒုစရိုက်၄ပါးကိုလည်းသိသွားပြီနော်စုစုပေါင်းဆရာမတို့အခုဒုစရိုက်နှစ်ပတ်သက်ပြီးတော့ခုနှစ်ပါးပြောလိုက်ပါပြီရှင်အခုဆရာမတင်မဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာလည်းဒီခုနှစ်ပါးပဲပါတာမဟုတ်လို့တလောင်းနဲ့ပဲရက်မယ်ဆရာမတို့မူလတင်မဲ့အခု PDF ဖိုင်ရဲ့ပေါ့နော်အခုလက်ရှိတင်နေတဲ့ PDF ဖိုင်ရဲ့စာမျက်နှာ30ကိုပဲပြန်ပြီးသွားကြပါစို့ပြန်ကြည့်မယ်နော်စာမျက်နှာ30ဖြစ်ပါတယ် သမ္မနာတစေဟုတ်ကဲ့တမဝါစာဆရာမနဲ့တူတူပြန်ပူဇော်ပေးပါရှင်တမဝါစာအသက်မွေးဝမ်းကြောင်းနဲ့မဆက်ဆိုင်သောဝစီဒုစရိုက်၄ပါးမှရှောင်ကျဉ်ခြင်းတဘောမမိတ်ဆွေတနနာတင်နန်းသူများရှင်အဲ့ဒီပထမတစ်ချောင်းလေးကိုအရင်ရှင်းပေးမယ်နော်အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းနဲ့မဆက်ဆိုင်သောဆိုတော့လေအဲ့ဒါ ဆရာမတို့ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့တွေဒီအဲ့ဒီစောစောကပြောတဲ့ဝစီဒုစရိုက်၄ပါးဖြစ်တဲ့လင်ညာခြင်းနောက်ပြီးတော့ခုံးတိုက်စကားပြောခြင်းနောက်ပြီးတော့အဲ့ဒါဆဲဆူကြမ်းတမ်းယုတ်ရင်ခြင်းပြီးတော့မှအတင်းပြင်းပြောခြင်းအစရှိတဲ့ဝစီဒုစရိုက်၄ပါးနဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင့်ပြုတ်နေတာတော့မဟုတ်ဘူးတဲ့ဟဲဒါဆိုရင်အဲ့ဒီ၄ပါးညှိစုံပြီးအသက်မွေးဝမ်းကြောင့်ပြုတ်တဲ့သူတွေရှိလားရှ
Mimi garo, eri leva ni somi atta mowan jam puni redu, maho babu. Toba don let the cardian jalo shiye. Mimi di lazeya, so so abiodolo, a dim tinny biozeya, six solo lo, jenjan dan dan se sozeya. Toro na ugo below ma chinia lo, tui quedua on lo, tui quello de conda seyari, polari sovazo. Toba dole, go a tidy live when I be dolly. Dobby dobby, di elodia, tuzia elodi. Ero tuzia elodigo lo lo shiye, yakuboa mago, then they are mago, a kit jingedi. ကိုကိုပေါ်မှာမှာပေါ်တန်တရာမှာပေါ်ဟာလာအပြစ်အကြီးငယ်တွေဖြစ်နိုင်နေမိမိလည်းအကျိုးမရှိသူတပါးလည်းအကျိုးမရှိတဲ့ဒီအလုပ်ကိုငါမလုပ်ပါဘူးဆိုပြီးတော့မှမိမိကရှောင်ကျင်လိုက်တယ်စင်ကျင်လိုက်တယ်ဆိုပါစို့အဲ့ဒါလို့ရှောင်ကျင်လိုက်တယ်စင်ကျင်လိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဘူမှာဘယ်လိုမျိုးဖြစ်သွားလဲဆိုရင်တမဝါစာရပြီနော်ဆရာမတမဝါစာကိုရှင်းပြသွားပါပြီရှင်နောက်တစ်ခုရှင်းပါတော့
ကာယတုစီရဲ့၃ပါးမှာရှောင်ကျင်ခြင်းတဘောโอเคကာယတုစီရဲ့၃ပါးဆွဆွဆီယမနဲ့အတူတူပူဆောင်ပြီးပါပြီတချင်းရဲ့ခိုးချင်းရဲ့ကာမကုံဖားခြင်းရဲ့တင်းရဲ့တင်းရဲ့မူးရဲ့စေဝါအစရှိတီတို့ကိုတောက်စာတုံးဆွဲခြင်းရဲ့အဲ့ဒါတွေကာယတုစီရဲ့၃ပါးတွေပဲဖြစ်ပါတယ် သူကပြောထားတယ်နော်အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းနဲ့မဆက်ဆိုင်တော့ကာယတုစီရဲ့၃ပါးမှာရှောင်ကျင်ခြင်းတဘောဆိုတော့ဒါတပ်ဖြစ်ရင်ဒီကာယတုစီရဲ့၃ပါးနဲ့ညှိစုံပြီးအသက်မွေးဝမ်းကြောင်းပြုတဲ့သူတွေရှိလားမရှိဘူးလားရှင်ရှိတာပေါ့ဟဲ့လားတချင်းအလုံးခိုးခြင်းအလုံးဒီကာမဂုံကိစ္စတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဟဲ့လားဒီလိုအလုံငန်းတွေနဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းပြုနေတဲ့သူတွေမွေးရစေဝါရံ
ော်လေတခတည်းရမှာမမေဆွေများဟလာတက်စရာခိုးစရာကာမဂုဏ်မှားစရာတွေပေါ်လာတတ်တယ်အခွင့်ရေးတွေပေးလာတတ်တယ်အခွင့်သင့်လာတတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေကြုံလာပြီမဲ့လဲတော်ပါပြီမလုပ်တော့ပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒါတွေဟာဒီဘဝမှာကောတန်နေရမှာရောမကောင်းတဲ့အကျိုးတွေပြီးမယ်ဒီဘဝမှာဆိုရင်လဲဒါတွေကျူးလွန်လိုက်ရင်ထောင်တန်းကျနိုင်တယ်မင်းပြင်းမင်းတန်တင့်နိုင်တယ်
Now, the Janusian, they be do the Aboa Malay, they jump out a pebble, young nine, Tajamolo. You meet to the bar, a chomachi, the elote woman, Loto Babu, so Piroma, I think the tea tabby, shouting like that. And a chon lavi melee, Malo Penny, shouting now, Baluco Valley, the ma commanda. Opino? Okay, now to put a bibuza gia on, the ma aziwa preparation, the ma aziwa. The one jam me, Sassando, was he do see I leave up? I do see I don't maru ma, shouting jin, the ball. Mammy said dinner not in Indonesia. Some sozo as yama yogate was he do see I leave up? Kaya do see I don't ba, Susu bound do see I couldn't ba. Any quanabari at the Baba Nepisi, Napado Mapisi, Nisumi at the Muni de Dure, Tiloka Mamiaji, Shivareshi. At the Lumio, the Movan jump you need a dure, Makina, Makin jump. Mimi, hella, Sawini, a look I need a dure, she de Sobazo. Eddie Duriani Biroma. I think the Didi Yaba Biroma, Maya at the Movan jump and Beluma, Saint Jebu. Deepa Wamaro, one wabi met. Deepa Wamaro, Gilevi met, Nabo and Nautan Yamaro. A pay jury beam in Macauni, jury beam, mamma. Edido, Babe, your tea, a loti go, mamma loto babuli, subido. Edelo at the moon and jump you need it to thee. Do you need a Macauni to see a young man go? The yes, shall ye, Eddie, the yeti, do it at the ma as you are, she. Oh, the la shall ye, the mamma, the ne shall ye, the mamma, ye, the fellow shall ye. အဲ့ဒါဒီသူ့အတွက်ဘာဖြစ်သွားပြီလဲဆိုရင်တမအာဇီဝဖြစ်သွားပါပြီ။ဟုတ်ကဲ့။ဒါကြောင့်မို့လို့အတ္တမုံဝမ်းကြောင့်နဲ့ဆက်ဆိုင်တာမဆက်ဆိုင်တာဆိုပြီးတော့မှတုံမြုံတုံစာကွဲသွားပါတယ်နော်။နံပါတ်ပထမဆုံးပူဇော်လိုက်တဲ့နှစ်ခုကတော့မဆက်ဆိုင်မင်းနဲ့ကျူးလွန်ဇေယျကျုံနာကိုမကျူးလွန်တာ။နောက်တစ်ခုကတော့ဆက်ဆိုင်နေအဲ့ဒီအလုပ်တွေနဲ့အတ္တမွေးနေတဲ့သူကနေအတ္တမုံဝမ
ตีลาดีโกเทิงไล่ตาบาบีถ้าเจ้าตีต้องกูโกตีลาเมกินสุรานับปัญจายินติงจายามเนาะมามีสุญญาโอเคสิดีที่ปีตัวบาบีวันนี้ยาวกว่าสับปีปูโจจาบาสุชินวันนี้ยาสวยลงมาเชิญเบตันบิโอติยาดูโกทั้งสี่จินตบอจูซาอาทูโอเคสัญญาลงงานกันซาดีมาจูซาดาอาทูดา มิมิเนี่ยเชิญบอเชิญเบตยาลุงพี่บอกพี่เบตยาดีกูเลยอะไรมาบอกเนาะคัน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 เนี่ยดูมาท่าเอาเล่มมีอ่างน้ำมันสูงจูซ่าสินจูซ่าจินเซกเด็ดพี่เอาลุงต้องอาปีรากูบาลูขอเลยส่วนยี่วันนี้ยาลุงขอวารีชินโอเคแต่ที่กูพูดจะว่าชินแต่ที่พยายามที่จะสาดอกูโตเนี่ยสายยาดูกูไม่ยากจีไม่มีเลี้ยวจีแต่บอกโอเคพยายามจะขอโบเลยไม่มีบุ ที่ยาดมาดีกว่ามิมิเอเตเรนนั่งลงในมาเลสเวทาเดลุแล้วที่พ่อมาไล่หน้าเจนต้องโบเลยมันไม่บูแล้วก็จ้าลูกชิ้นมามีสัญญาหลังตั้งการรอชิ้นตุ้มยาดีเจจูโกตีมีนบีรอมาตั้งการรอดีกว่าปูโซราลูเรน่าซาชิเดกามุกุโดรีเนปัตตาบีรอเลยมันไม่บูยันน่าต้องมาโอเลยมันไม่บูกุโดบิโบเลยมันไม่บูอากุโดรีมันลบพี่เอา แต่ดีทามตามอยู่ป่ะเนาะอากูตัวนี้มันลบพี่เอาแต่ดีทามีเนื้อไทยนามอยู่เลยไม่มีมาชีเอริดูดียาโกแต่ดีเนี่ยพี่จะเนี่ยลูกขอบาลีชีโอเคแต่ดีเลยพี่ตัวบาบีเอกะกะดาโกเสบีปูโจบีบาชีเอกะกะดาตมาดีอายุมตะปูเรนัยปีกันเจตบอโอเคดูมามีเสียงยาชีมิมิโรดีมิมิโรตัสัยยามิมิโรลงนี่เดลงงานกิสาอายุลีบอมา เส้นเวลาเนี่ยสุสานเนี่ยที่จีเนี่ยเสียดระบบระบาดวิญญาณเจไม่ใช่ละเพื่อนเวียนเจไม่ใช่ละเอราโกบาลูขอเลยส่วนเอกกระดาตมาที่บอกเช่นนั่นคือปุจจาวาองเช่นยินยาอาโมหะทูทูยาปยาตีเจนไนสุยาเจตบอโอเคมามีเสียงยาเช่นยินยาโซราตีเต็นตีไทยเกะเตยารีโกตีละ ถ้าก้ากูดูเบถ้าก้ากูดูเบถ้าก้ามันเล่าเต็มถ้าก้าเล่าเต็มเนี่ยถ้าก้ามาเลยอากงเล่าอันนั้นตายปีเต็มตีไทยแต่ตียาดีกว่าตีดาวกินยาเนี่ยพี่สาวเนี่ยลูกขอวาเลยแต่นี่อาพี่เลยด้วยเวจีไม่มอจีไม่ชิบูเนาะฮัลโหลอันนั้นตียาดีกว่าตีเนี่ยเนี่ยนับปีรออายุเยอะแต่บอกอันนั้นนี่กูเลยพงรันเจไม่ชิบูอันนั้นตายตีเนี่ยเนี่ยเอราจามุโลกินยาอโมฮาลูกขอยาวาเลยสินับรู้กูปุจจาวาองเช่
We did Shimbe de Yarugo, Ayondo, Timbe, Jinbo, Jansi, Senza, Seku. Okay, Mimina Shimbo Shimbe, say the thing de Yarigo, Tessaya, Ayoni Boma, Tintin Birao, Balu Cole, so in, we did. Mamma said, then a Latin and the Yah, Kusau, Gibido Panide, say, Panirani, say, Mamma, Mamma Sina, she look, Yole, Yole, whatever, Mamma Sura, Saukum Yelunin, a genie, Rani, ho, she did it, say, Mau, Lamiro Machide. เอราดีเสี่ยม้าอายุนตินไปไล่ตาบ่แล้วเสี่ยม้านี่ภิรษาอุปกุจิบ่าวเนาะสัมญัณะตะเสกิญญาโอผัดป่าวเนาะหลุเปล่าได้คํามาเสี่ยม้าโอจิเนยันนี่ภิรษามาตะมะเมษวยตัวตะสัญญะสาอุปกุจิไล่เดผัดไล่เดบ่เนาะเอ้อะหล่าเมียวอ่ะตะสัญญะอายุนบ่มาตินตินไปไล่ตาโอวิเตปาศีเดฏฐิโกปูโซไปบ่าเนาะเดฏฐิมามายุนเยติญญ์เจอายุมาเจตะบ่เมษามายุนเจตะมะ ตัมมามันกันจริงหอบพี่เนาะธรรมเมษิญญาเออเสี่ยม้าดีอ่ะเลนึกคู่ก็นอกก็นี่แท้ทาจริงดิบาเปล่าจินน่ะเลยสรุปเมษาเนี่ยดิฐิเนี่ยต้วยลงยาเลยตัมมาเนี่ยดิฐิเนี่ยต้วยลงยาเลยเมษาเนี่ยดิฐิต้วยดาบะโลขอมาเลยเมษาดิฐิตัมมาเนี่ยดิฐิเนี่ยต้วยเย็นบะโลขอมาเลยตัมมาดิฐิโอเคเออมามายืนๆติญญ์น่ะอายุมาดา เอ้าบาลูขอเลยสรุปดีทีโอเคเนาะบาเมสิเนี่ยเสี่ยม้าตะหลอกเป้ฮล่ะอนิดชุบเลยเปียวมั้ยเนาะถ้าสรุปยินบาเมสิโดดีทีทียาบาบีเออดีทียาโกบาดิฮาเสี่ยม้ารู้โกมะก้าวเนี่ยลั้นจ้างโกเลยช่องอ๋องเลยลงไหนเนี่ยก้าวเนี่ยลั้นจ้างโกเลยช่องไหนช่องอ๋องลงไหนเนี่ยสรุปว่าสัมญัณะ 17มาเสร็จดิเมกะพิสีเมกะอาจารย์เนี่ยลุยทาบาดิရှင် Okay, Mega Pissi, Mega Jow, Ni, Eddie Ma, Eddie Zia, Quaklida, Ma, Poma Yitara, the Megan Diego, Gova. Bida Ma, Megan Diego, Gova, Goma, Samaru, Alma, play like day. Akudo Megan, the Niapi, Mesa Meginga, Leva. Kudo Megan, Tama Meginga, Shiba. Siamma Yi, Lin, Shinabang, Sennabamu Gula, Patilo, Gova, Lu Yitales, or Siamma Nout of Gambio Meno, Ajang Gova Tiales, or Gambio Bivami. Okay, Rami Sinyashi, Patama Uza Siamma Uli, Kudo Megi, Tama Megi Shibao, Uzo Bijavashi, Tamawasa, Tamagamanda, Tamagamanda, Tamaziwa, Tamaziwa. Sapuzome, the ma wa yama, waria, the ma the di, the ma di, egegata, the ma de ti, genya, the ma tingapa, we de. Okay, Samara nebidoma, making o salu biorabo. A bina ma queen lady in a yitari, any queen lady in a yitaraga, Samaru the mammy sudo puzo like it, sosova, net de baby vechipari. Okay, that's all in Samaru Dibema. Akudo making, Mesa making Libago Puzo Chimeno, Puzo Chia, Mesa Wayama, Waria, Mesa Tamadi, Ekakata, Mesa Deity, Deity, Mesa Tinkapa, we get. Okay, Shin, the Mammy Senya, Edo Macaune making Libale Puzo Bidavi, Gaune making Shibale Puzo Bidavi. Eddie Lina Shinne Bami, Santa Babs. Toba dole siamaru dilemma, tu nirari shivareshi, bao giam le so ye. Mesa wa yema wari yane, tu ne de dema gilai ba, the ma wa yema wari yalu ye tara duile no. Taso yin ba jin tu nile so ro, te ye go pite mula de ya wari ya jin, tu nireli, era de ku. Narka seti meshi, tibega akuto mekin bega, mesa tamadi, eke katane, kuto mekin bega, tama tamadi, eke kata. ตะพี่ยินกุ้ยเนี่ยมาปาได้เอกกตาจินตูณีเปลี่ยนมีเนาะถ้าส่วนยินตูณีดา2ခုရှိသွားပြီရှင်ဘာနဲ့ပါလဲဝရိယနဲ့เอกกตาโอเคဆက်ကြည့်မယ်ရှင်နံပါတ် 3 ကိုကြော်လိုက်မယ်နံပါတ် 4 ကိုကြည့်မယ်เนาะမေစာသင်္ကပ္ပဝိတ္တဒီဘက်သူနဲ့တက်တက်မှာကြည်လိုက်မယ်တမသင်္ကပ္ပဝိတ္တဘာချင်းတူနေလဲဝိတ္တချင်းတူနေတယ်ကိုင်းနဲ့မှာပါတဲ့စကားလုံးချင်းတူနေတယ်အဲ့တော့တူနေတာဟိုဘက်မှာ 3 ခုဒီဘက်မှာ 3 ခုဆိုတော့တူနေတာကိုထည့်မဆိုတော့ဘူးတူနေတာကအဓိပ္ပာယ်တရားတူတူပဲမဟုတ်လို့ဆရာမတို့မူလတရားက
စနပါရေကဘယ်နှပါးကိုနှုတ်လိုက်တာလဲတူနေတယ်၃ပါးကိုနှုတ်လိုက်တော့ဘယ်နှပါးပဲကျန်တော့လဲရှင်၉ပါးပဲကျန်တော့လေအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အပေါ်မှာဘာဖြစ်သွားတာလဲမက်ကင်တရေကို၉ပါးလို့ရေးလိုက်တာပါโอเคအနေနဲ့တူနေကစကလုံးနဲ့တူနေလို့၉ပါးလို့ရေးလိုက်ပြီမယ်ကုသိုလ်မက်ကင်၈ပါးကတတ်တတ်အကုသိုလ်မက်ကင်၄ပါးကတတ်တတ်ဘယ်လိုတွေအကျိုးပေးလဲဆိုတာကြည့်ပါတော့မယ်နော်အားလုံးပဲတရားလေ
Tamawasa, Tamakamanda, Tamaaziwa. Makaune wasi duziai leva. Makaune kaya duziai thomba. Atomo wanjaune sasine wasi leva kaya duziai thomba. Edariani shanti mironi like desoro. Edi dudi. Kaune tila lanjango. Shani rabe chipari. Tajang dudi pa meki yale. Tila meki thomba. Hopino. Mami senya kutinante nide chesia mami me. Wasi duziai leva julo nilashe. Majulo mabu. Kaya duziai thomba go julo nilashe. Majulo mu. Oh, at the moment, John is a sign of Gaia to say, Doma was he to say, Liva Leloma, Machulomo. The other Marima, we say, Pawins as on a lila, the United Mammy Sidori, Tila making Benabaya, Le, Domba, Yavino, oh, come in making a yanni be shit. Sachi Jaya, oh, the Mawa Yema, Wadiya, the Ma the D, the D, the Ma the Madi, the Gagada, Hobby, and all Dibekaro, making Suratu and Emily Daira. Atika Gwene ma pare de yegoli di jime. Siyama sa meme. Mami se tena na tena du miya. Apu siyama ten bide tena jindi susu baong. Nana yi son son lao shi de li. Shana yi lao ti tena soro. Eri a chen do de ma. Mami se do jo jo sa sa ne li la ten yu ni de so yin pa ya le. Tama wa ye ma wari ya. Hopi no. Paya de ya gu do sa ya ru bo mami ra mo. Di a chen ma di tena shi de ta li. Wo malu siya bu nga ru jo za vi teme. အဲ့ဒါလို့စိတ်နဲ့အတူဟောတင်းနှံကိုမေ့သွားတာကြော်သွားတာမတက်ဖြစ်လိုက်တာမရှိဘဲနဲ့တက်ဖြစ်နေတဲ့ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့မှာပါရှိနေလေတမတတိတတိဟုတ်ပြီနော်ဒီသင်္နန်းဒီတရားဒီကိစ္စပေါ်မှာစူးစိုက်ထားတဲ့တီကြည့်ထားတဲ့ပါပါလေတမတမာဒီဧကကတာအဲ့ဆိုရင်ဓမ္မမိတ်ဆွေများဒီပါမက်ကင်၃ပါးကိုထပ်ရနေလဲရှင်တမာဒီမက်ကင်၃ပါးလေ ရနေတယ်ရှင်โอเคဒါဆိုရင်ဆီယမ်မတို့ဆက်ကြည့်ကြရအောင်နံပါတ်9နံပါတ်10နံပါတ်9ကတော့တမ္မာဒိဋ္ဌိပညာနံပါတ်10ကတော့တမ္မာသင်္ကပ္ပဝိတ္တဓမ္မမိတ်ဆွေတင်နန်းသားတင်နန်းသူများကိုဆက်မေးပါမယ်ဖြည့်ကြည့်ပါအောင်ရှင်ဆီယမ်မကသင်လိုက်တိုင်းသင်လိုက်တိုင်းအသိပညာတွေတိုးသွားတယ်ဒါကကုသိုလ်ဒါကအကုသိုလ်ဟဲဒါမကောင်းတဲ့မဂ်ကင်ရှိပါတယ်ငါတို့ကလေမဂ်ကင်ရှိပါပဲတည်ထားတာအခုပ
ပါရတယ်လीအဲ့လိုမျိုးတွေတည်လာတယ်အတိညာနေတိုးလာတယ်မှန်တဲ့တရားတွေကိုဟာလာပုံမှုပြီးတော့ပွင့်လင်းစွာနားလဲသဘောပေါက်လာတယ်ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့တွေဒီပါရပါတယ်တမ္မာဒိဋ္ဌိပညာโอเคရှင်အခုသင်ပေးတဲ့အခုပြောနေတဲ့အကြောင်းအရာပေါ်မှာပဲအာယုံကိုထပ်ခါထပ်ခါတင်တင်ပေးနေတာဒီပါရလဲတမ္မာသင်္ကပ္ပဝိတ္တေအဲဓမ္မမိတ်ဆွေများဒါဆိုရင်ဗာမေကင်နှစ်ပါးရနေပြန်ပြီလေ ปัญญาเมกิน7ปาอภิธรรมมิสิโรดีนี้ยะนี่ได้เมกิน10ปาณเมสุสุปังเปาะปะวาตีละเมกิน3ปาตมะติเมกิน3ปาปัญญาเมกิน7ปาอารมณ์ปองเนาะเมกิน7ปายะนี่แหละ10ปาอะคู่ตินเน่10ปาที่กุโตเมกิน ကုသိုလ်မဂ်ကင်မိစ္ဆာမဂ်ကင်လားတမ္မာမဂ်ကင်အော်ဆရာမကြီးဟဲ့လားဒီလိုတရားဓမ္မတွေနာယူပြီးဒီလိုမျိုးဟဲ့လားလေ့လာသင်ယူနေတဲ့အချိန်မှာဒီလိုမဂ်ကင်တွေရလားရတာပေါ့ဓမ္မမိတ်ဆွေများရေနော်အဲ့တော့ဟဲ့လားကုသိုလ်မဂ်ကင်တွေရတယ်ဆိုတော့ဓမ္မမိတ်ဆွေသင်္นานသားသင်္นานသူများအားလုံးဆရာမနဲ့အတူတူကောင်းတဲ့လမ်းကြောင်းကောင်းတဲ့လမ်းခရီးကိုရှောက်လန်းနေကြတာပဲဖြစ်ပါလေရှင့်ဒါ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြင်ဆိုကြည့်ကြရအောင်ဘာတွေထပ်ဖြစ်နေလဲရှင်ကုသိုလ်စိတ်စိတ်တသိကုသိုလ်စိတ်တစယုတ်တွေဖြစ်နေပါတယ်เนาะဒါမှမဟုတ်ဆိုလို့ရဲ့တန်တန်မှာကုသိုလ်စိတ်စိတ်တသိတွေလည်းဖြစ်နေတယ်ရှင်ဒါအပြင်အခုအားလုံးကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ကြီးကြီးလင်းလင်းလန်းလန်းဆန်းဆန်းအေးအေးချမ်းချမ်းအသွင်တရံလေးတွေနဲ့နာယူနေတာမဟုတ်လို့ဘာတွေဖြစ်နေလဲ
Kudo jump chete, Saintasa yo. Sema Piabuvale, Saintasa yo, Sura, Yule, Yoko, Pura, Mahopene, Saint Jump, Yonle, Nide, Yoko, Bayole, Saintasa yo. Coco, go, Gilai, Bo. Ella, Mini, Sawini, Yetra, Dolagam, Tayi, the Mi, Mitazu, Yetra, Dolagam, Shapu, Nide, Shin, Yonka, Lusha, Nide, Chima. Ella, Yayu, Yayulumu, Lova. Lord, I may say, Dimajare, Kama, Doda. Loba doda ripia dine bow in a moha. Any loba doda moha ripia nibi, so we mimi at Windran, Dilom Yomaho dobuli, and a pian lay nibi yogiano. The loba doda moha usi de yog at Windan nipin nibi. I got ya eddy yogi hale, eddy satas are yogi hale, and a jimagone, a simapire, now pure sure a kamale, not how no magone, go omuya, no umuya. Sashi di Roma, a same period, yo attendant in Chinibi. Era di Akudo, say jumpy de, say desayo. Kudamami say denana denandumiadi. Kudo, say jumpy de. Jinin jin, lansanjin, echan jin, titi tantan chinni jinidi. Kudo jumpy de payole, say desayo. Titi yabino, okay. Taso ye siamadi, kudo makine. Kudo say say that they say desayo chitago, then bibi sora, dibeka akudo makingo chichaya anshe. Akudo. Making, Mesa making, but Napa Valeshi, Leva. Okay, Leva will puzzle Piavashi. Mesa Wayama, Waria. Mesa Tamadi, Ekata. Mesa Deity, Deity. Mesa Thinkapa, Weaker. Okay, Mammy Sinyashi, and Ali will see my Bureau Meno. Akudo making, Mesa making, Sura to have a Lanjango Shangira Lesura. Macaune Lanjango, Shangirava. Do you have a gown and lunch on the papimile? Do you say, Varia, the Baba, Nisumi, Loka, sound your genie, every lunch on Bogo, shall need a bow. Do the hella, the chin dollar gown, cojin dollar gown, Kamagon Kesari, my dollar gown. Do the lane yajin, gonda chin, young yin gentan say sojin, a damn pin yojin Kesari, my gown. Do the do ya say a genema, do the papia sibo, do kaya bo, de jabo, sing yabo. Do the buyer be see osago, matea, ya you bo. Sashi di pi, yure mabo, eri neyari bo. Macaune juzi idine, pate biro, eri lunga santa, eri kesarine, pate biro ma. Loka in sound yet, pupio chani yene, eri lanjango shall need it to go by locole so ye, akudo mege, mesa mege lanjango, shall need it, locoreship. Eri lanjango shall need it to de leva netwa mava, ke pachi javazo, nemati buzo vashi, mesa wayema, wadia. Sosoma siama biore macaune juicy ite bomabe, Josa nide, a to nide. Edi bomabe, sway long laddie, ta nide. Maso mene, you look some yen niradi, do a dread papi nide. Mesa, wayema, waria. Not a good papashi. Mesa, the madi, ekekada. Edi macaune juicy ite sari bomabe, seco, suicide tari, digi tari, ayon cute tari. Oh, and number ne, number don't papa. Mesa, dainty, dainty. Mama, you ain't in your mare, my low thing, my pure thing, my gentine, Kesari, my way, low thing, my pure thing, gentine, look, young yanny, you sunny body, shit. Carry loma, Dilu Kesari, sound your ma, no, Chiba, me, do them, my chandami, eh, Dilu Muri, tinny, no, Daddy, and look in it, look. Dilu Muri, tinny, Mesa, dainty, dainty. Now the cool, number level, Buzovashi. Mesa think about we did. D alo, D day sari, so any maro, D D a yari bomabe, ayumo, timbero rapo. Tajamolo do di, ala, akudo make in lanjango, shall land it to pieta molo. Oh, diven yabe gojime, ari tinivide, akudo say the day, akudo say the sayo. Do ye say a twin tantama? Akudo uzi de. ໃສ່ໃສ່ຕະໄຕເດເບຍແດມຜິດຫນີເດປີລຸຊິຍອາກຸດໂຈຈັ່ງສະສະວະບອກເລບໍນໍຫັ້ນລະຍົກອຕວິນຕັນຕັນນີ້ຫັ້ນແຫຼະປ່ຽນເລປີດໍຜິດຫນີດາທີ່ອາກຸດໂຊໄສ່ຕະສາຍຸຜິດໄປຊິດັ່ງຊິຍຍາຕໍ່ບີ້ມະກ້ອງແນ່ລ້ານຈ້າງໂຫຊ່ອງຍີມະກ້ອງແນ່ນັນຍົກດີຜິດເມກ້ອງແນ່ລ້ານຈ້າງໂຫຊ່ອງຍີກ້ອງແນ່ນັນຍົກດີຜິດເມເອີ້ລະດີນະບໍວະໂຫປ່ຽນລະບໍ່ປູ
ဖြစ်မှာပဲလုံတိုင်းလုံတိုင်းမှာဖြစ်နေတဲ့နန်းနေရုပ်တွေပါအသက်ရှင်သမျှကာလပတ်လုံးမှာလှုပ်ဆောင်နေသမျှဖြစ်နေသမျှရှောက်နေသမျှလမ်းကြောင်းတိုင်းမှာ
Yang lain ni memang yuk di web cepat ni. Okay, siapa tu sejati ni? Siapa aku cila ni? No, aku siapa tenirai makin dia go go ba. Aku tu makin ku tu makin ni di. Sejati dia hari cepat ni. Sejati dia hari surah palu kole nanti ya. Okay, eri sejati dia di semua lahir nama. Nau dah terpana apa go cila ni? Tujuan kita sejati dia le pada dia beli nanti ya. Tu cakap yang lain ada, macam ni yau aduin, macam ni yau aduin, sejuta yau dia, badi dia ni, yau dia. Tapi ye, cakap dia kan, ne, jauh dia kan, ne yau. Ya bina, okay sih, cakap dia aku betul lu jauh dia wa, bisi. Jauh dia aku betul lu jauh dia wa, bisi yau ban. Di belakang cakap ni di, macam ni ne yau, macam ni ne yau pi awal ni ne suan ye tadi. Siapa resi tahu baru kau le? Ajaran ini soal ini bersedia tadi. Betul lo tetap jawab apa? Bersi, bersedia ban, bersedia tadi. Ni malu yo yo sih sih jawab apa? Ajaran, ajaran ini soal ini. Ya babi no. Okay, terima kasih banyak sih. Titi ya babi soal ini. Siapa kan lebih lor? Terima kasih Robo Mona le terbawa papu ya. Ajaran ini jawab apa le soal ini? Tama pada lihat tu kuna semai piopia mana, biar siapa mera oleh tama mesuiru kipi bahasa. Nasa piasa letter doga tawi timu ma turam pentah sura muda dia siapa ni? Tu di yuma mesa yuma ko yuta lebono yuma ko lekhan cendong yuta biro ma yuma teki dia yuma lego lekhan cendong ni de atau ni de teki seaji lego. Kukai rambari. Tapi me tu ye teka palare kamu kudu kan niyaro meneba gureshi. Siamaru miyaswa piyashin ye nyandoma teni jaro tura pantha lo kore. Ayu maago lekhan jendong ni de tu. Chotanwe maago nyandom huwari. Tajamu lo miyaswa piyashin di tura pantha ye eishi go sunkhan jaro huwari. Tura pantha ga miyaswa piyashin go dwe le dwe dao sikhe ma belu sinza le suro. Maha. Kalau mah piasan, wo kukuai dah lemah hobi. Naya insi malah biro, songkan jual ni balah supiro, tuah cing ni balik. Cing ni ya ni biro, di kalau mah kuda ha, ngaga dah mah kukuai dah. Emat emat tinjari nemeji de jojari, tinjari nemeji de jojari bogo ngah insi mah. Jaji songya ni dah lemah tinjau babu, babu biro biro mah kau dah babu le. Ngah insi mah dalau jaji songya ni maro. Ini aku pinjam miro masuk ni ro langlay bau me sobi makau dah dia tak boleh ni. Ini aku pinjam lay bau dari si. Pinjam lay dalam yang sabi aja ha. Ada ini aku jual lay biru kama tukan ni biru ma sun lang mari. Sun lang biru kama yang sabi aja ni biru ma tukan bantah. Ngah piasin te asakan ni ngah jom me suro. Tukan le piasin aku ni kah putri laya de kama. Ini dah ma jinjo tapai we. Ya la yo ye juba gaya ro ne pi sun naga de jam. Yang sama piasan ale tu bawa mita tadi, lo thara pilih dua, mita tadi tika ini raga, terjau. Edika ni biro ma, yang sama piasan ye tua bung, labung, songkan bung, piu mu piu sobung niya. Ima tama indra tikane, piu song ni raga terjau. Mimi ye longa kuwe de tiki di ne longa matu, tamu tu cak kuwe biar biro ma, ima tanya ti mingla si dari gu pangsa biro ma, tu no kalle lulu tua tua badre, kau ma biho walu, edi lomyo. Yang biro ma tuan ni, elah piu balai ni, piu le kacaroh miasa piasan ni biro ma, tu ye teka palare, wadana isadaya, siaya lekanane kan ni de, sekarang, mangaroh teya bosi, elah diu hobiu biro kama, tu ramban thagale, tu ye wadana ne kan ni de, siaya ne kan ni de, piu ho sekarang diu, na yua lah pi dedue, elih boma seka tawen tua biro ma, piasan ho demi aku telo ma melu sibe. Lai biro na yu badre. Piyashin di patama uza dana katao hore. Alu dana ne alu dana ye ju boshin. Nautaka tila katao hore. Kojin tila riu sang tenjin ne tu ye ju diari boshin. Na biro bhavana katao hore. Bhavana katao sura yonan khana riye. Chang ju diari boshin. Era riu ho baare. Tuka le tiya wo sen da dabo bi dabo dabo bi dabo. Na la lai da. Dwami swimya. Yaswa piyashin ho chaare bhavana katao le yao go. Tukhan naku wama nyan cha biro ma, adi ma titi cha cha na yu lai da. Diya ro le song yo tota pa riya, chitwa pa ro re de. Siyama me me, so so wa yu ma go yu ta de,
ตุรังปันธะဆိုတဲ့အမျိုးသားအခုဘာဖြစ်သွားပြီလဲရှင်တောတပံအရိယာဖြစ်သွားပြီတောတပံအရိယာဖြစ်သွားပြီဆိုရင်ဖရာတရားတန်ခါယရဏ၃ပါးကိုအတ္တနဲ့တောင်မှလဲပြီးတော့ကိုယ်ွယ်စည်းကပ်သွားပါပြီရှင်၅ပါးတိလအစရှိသည်လို့နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းတဏ္ဍာံလဲပြီးတော့မှထိမ့်နိုင်သွားပါပြီလုံးဝလွန်ကျွန်းနိုင်ခြင်းမရှိတော့ပါဘူးအဲ့ဒီလောက်တောင်မှခိုင်မြဲသွားပြီဖြစ်ပါတယ် ยังสอบยาสินะลายิงกิงซากินยาบีဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပြန်ပြီးတော့มาจั่วသွားပါတယ်จั่วသွားတဲ့အချိန်မှာပဲဓမ္မမိတ်ဆွေများနှက်ပြီးချောက်ထက်သေးတာအပေါ်ဆုံးနှက်ပြီးဖြစ်တဲ့အဲ့ဒီမှာပေါ့เนาะဓမ္မမိတ်ဆွေများဆ्याမလေးဒီနားလေးခဏရပ်ပြရစေရပ်ပြီးတော့ဆ्याမတင်ထားတဲ့သင်ခန်းစာနေနည်းနည်းအမေးဖြေလုပ်ကြည့်ကြမယ်လीโอเคဓမ္မမိတ်ဆွေများဖြေကြည့်ပါရှင်တူရန်ပန်းထားသည်ဖျားရှင်ဟောတဲ
Tare, Tilamakin Tomasiamago Sopiava, Tamawasa, Tamawasa, Tamakamanda, Tamakamanda, Tamaziwa, Tamaziwa, Jareno, Cochin Tilari Loma Tini Nani Radishi. Okay, Siamma Semiviazi, Turan Bantadi, Tamadi Makin Tomago Yabalashi. Yavare, okay. Piashin Hore Diaro Boma, Josabina Unida Pavale, the Ma, Wayema, Waria. Piashin Hodamia Diazagari, go Melusive, a tea the tea tatara Pavale, the Ma, the D. Eri Hore Diapoma, Susaitare, Titi Tare, Ione, the Buddha Bamaluan Lotare, Era Pavale, the Ma, di, e Gagata. Tapi in Turan Pantadi, the Ma di Megin Panapale Yanile, Tomba. Okay, Sami Pame, Turan Pantadi, no, not a pinya making look on it, Tamati or Yavala, Yavari, she. Payati Arorigo, a man dying pinyin body. A human may saddi tidi, Machidobu. A human tamati tipiko, young lady of Abi, Hopino, Tajamolo tamati ti, pinya. To the Payahore diaro pomabe, Ayumo, Timbira Mopavale, Tamatinka ba, we did. So, you do ballet yan ilashi, Pinya Megi, Nepa. Turan Bantadi, Akudo Megini Pinilla, Kudo Megini Pinilla, Kudo Megi, Shipalong Pinibari. Campion Diana, you need it to ma, body the Pantabido Pile. Kudo, say, say the day, Kudo, say the Sayo, Tio Nameka, Pasina Yavale. Total Baria Pieta, Jautava Rodishi, Sachi Meshi, Tapi, Tu Shalangalagere, Pudo Megi, Shepadi Padiale, Nandeya. Now that the Bantipe, Pudo say say that they say to Sayo Didi, Pane Padiale, Pudo, Nane, Yodeya. A Chang Diaga, Ne, a Jodiaga, Nane, Yo, Japino. Okay, Taso Yi, Diti, Teo Quabida, we so yin sep your own machine. Mammy Simyashi. พญาရှင်ดิเกษบีบีหมอลุเปลี่ยนจ่อตาบาอะนี่เฉยมาเวณัฐีฉอกแท้เตะกาอโปซงณัฐีผิดเตะปรณิมิตาวัตตวตีณัฐีมาหนีเตะณัฐบงคองส่องนี้ผิดเตะมันณัฐกาอจีอเจต่งหลุดตาเตะฮะตุราปันทะเยเองโกพญาရှင်จ่อตาบาล่ะอะคู่พญาရှင်อะดิเองยานี่เปลี่ยนมิรอถั่วตาบีตุราปันทะงาโรเยเป็ดตอตากามกงอายุงโดเรมานิมมุนนี่เตะ အခုသူ့အိမ်ကိုဖျားကြတာပြီဆိုတော့ငါတို့ရဲ့အယူတွေများပြောင်းလဲသွားပြီလားမသိဘူး။ငါရဲ့ကာမဂုဏ်အာယုံတော်ထဲမှာနှစ်မွန်းနေတာကနေပြီးတော့မှသူဖယ်ခွာတော့မှလားမသိဘူးဆိုပြီးတော့အကြီးအကျယ်လုံးလုံးသားတွေ။မနက်တီဒီလောကကြီးထဲမှာရှိသမျှလူတွေနဲ့တတ္တဝါတွေအားလုံးကိုကာမဂုဏ်အာယုံတော်ထဲမှာပဲနှစ်မွန်းပြီးတော့ကာမဂုဏ်အာယုံနေနဲ့ပဲပျော်မွေ့စေခြင်းနဲ့။အဲ့ဒါလို့ကာမဂုဏ်အာယုံတော်
ဒီမှာလို့သူဒီသူ့ရဲ့ဘက်တော်သားတွေရော့သားမှာတိတ်ပြီးတော့စိုးရိမ်လာဖြစ်တဲ့အတွက်ဖျားပွင့်ခန်းကြီးမှာလည်းဖျားကိုနည်းမျိုးမျိုးနဲ့မပွင့်အောင်နောက်ဆက်တယ်လို့အခုလို့အရိယာမတ်ဖို့တရားသူတရားမြတ်တွေရောက်ခန်းဒီပုံကိုယ်တွေကိုလည်းအမြဲတမ်းလိုက်ပါပြီးတော့နောက်ဆက်တယ်လေးရှိတယ်အခုချိန်သူမတိလိုက်တဲ့အချိန်မှာဖျားရှင်ကကြွားသွားပြီးတော့အခုဒီအရာနဲ့ထွက်သွားတဲ့အခါမှာသူရန်ပန်းထန်
ယောက်စီပြီးတော့သူရံပန္တအိမ်ကိုပြန်ပြီးဝင်มาတော့တယ်ရှင်ဝင်လဲဝင်ရောသူရံပန္တကအရင်မဲ့အဟောပါတယ်အဟောသားတွေဆိုတာကမန္နဟာအော်
ဖျားရှင်ဟာခုပဲငါအင်္ဂါနေကြွားသွားတယ်အခုပဲငါအင်္ဂါကိုပြန်ပြီးတော့မှဝင်လာတယ်ဘာဖြစ်လို့များပါလဲဆိုပြီးတော့မှဖျားအဆက်ပဲထင်ပြီးတော့မှကမန်းကဒန်ခီးဦးကျော်ဆိုပြပြီးတော့မှကြောပါတယ်ကြောတဲ့ခါကျတော့ဟမ်ပြီးလဲပြီးတော့သူကနေပြန်ပြီးတော့ရှာပါတယ်အရှင်ဖျားအခုပဲတပြီးတော့အင်္ဂါနေကြွားသွားတယ်အခုပဲတပြီးတော့ရဲ့အင်္ဂါကိုပြန်ဝင်နေဆိုတော့အကြောင်းကိစ္စသူများရှိပါသေးတာဖျားလို
ni biro ma, dia miro ma tu upio balele. Eh, dura banta. Soso a ngalaro ngaro, tengo, yung nani alo di anesa doka natalo hoge raro mene. Tabe me, edi zakaha akong mamamu. Nga dia miro piang le jenlo, bien jenlo akut te engo dia miro lara. Mano yung nani akong long ha, anesa doka natalo jibe ma hofu kwe. The chudo yung yung nani di, เนยสะตัตตะตะดูวะเนยเดไข่เนติตะเนโซราเป็นมัดทาโซปิรอมาเอตุโลเปียงเปลี่ยนเปลี่ยนปิรอมาเปียวบาตะเรเปียวเดคาจารอมันนะกาฉะฉิอะออวาเรฮาเปียวนีนันนีอาลุงดิอเนยสะดุขะอนัตตะโซราง้าโกไรง้าเยญญันเนติเตฉะฉะเมียนปิดวาบิเอราโหมาอะคุเปียงเปลี่ยนจิฉะฉิเปลี่ยนฮ้อเรโซรอ พยาศิลป์นูมีดิสกานครเปียวอยู่ท่องสรรไปแล้วมาไม่ใช่กูอะคู่ตะမျိုးต่อจาตะမျိုးอะคู่หลั่นไล่อะคู่หมောက်ไล่ลงลิลงทาไม่ใช่กูสรว่างาติเดงาเยสิทธิ์แท้มาเลยยุคนั้นนี่อาลงดิอเนกสะทุกข์นัตตะจีเว้สรอะกုံลงเห็นนี่เดตุเปียวได้ไดลงมาไม่หอบกูสรถ้าหาลงว่าสั่นจินเนี่ยสกาเว้ถ้าเพียงยะล่ะอะคู่ลาราหาพยาศิลป์มาหุ่ยแล้วไม่ติดกูมาจ้าพูดาร่อมันน่ะหา พยาศิลป์งมเยรันสั่นจินหลอกเสร็จเดี๋ยวเปียวรอตูหามันน่ะเนี่ยขึ้นนี่มะล่ะสุบิรอฉะฉิเมต่อมีไล่เดะอะคู่งาเอ็งโกยောက်ลาดามันน่ะล่ะโหลมีเลยมีไล่ก่อมันน่ะก็อธิขาจารอมะญาบ่าวุไม่เล่มมาวุเดะหุ่ดเดงามันน่ะเป้โหลเปลี่ยนเปียวเดะเอ้อตูราปันทะกะละญูงางๆโทปิรอมาอะคู่ฉะฉินงาเอ็งงานี่ถั่วต้าซันติ้นโหลมันน่ะตะอูไม่เปียวเนี่ยติ้นโหลมันน่ะเตยาตะทองตะตองตะติ้งกะรา นายเยยุ่นแหนนี่โหอเนกสะทุกข์อนัตตะอมิญโหเปียงแลอ๋อไม่ลุกไหนมูโหลเปียวไล่เดะคาจ่อเอริมามันนัตติบ้ามามะตัดไหนเนาะเวเนกาวไล่ไซฉะพี่รอเอริเอ็งงานนี่ถั่วตั้วบ่าโหลนี่โอเคธรรมมิเสญญาโหเสี่ยมะมีเมရှင်มันนัตจีดิแม่กินเตยโกเรยะกะนี่พี่รออะกุโตแม่กินช่องนี่ดาล่ะกุโตแม่กินลั้นจ้างโหช่องนี่ดาล่ะရှင်อะกุโตแม่กินลั้นจ้างโหช่องนี่ดา မကောင်းတဲ့ကိစ္စမကောင်းတဲ့အလုပ်မကောင်းတဲ့အာယုံတွေပေါ်မှာပဲကြိုးစားနေတာပါပါလေမိစ္ဆာဝါယမဝရိယအဲ့ဒီအပေါ်မှာပဲစူးစိုက်ထားတာဒီမိစ္ဆာတမာဒီဒေကကတအယူမှားကိုယူထားတာဒီမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိဒေဋ္ဌိဟုတ်ပြီနော်မကောင်းတဲ့အရာတွေပေါ်မှာပဲအာယုံကိုတင်တင်ပေးတာဒီမိစ္ဆာသင်္ကပ္ပဝိတ္တတံဖြစ်ရင်မနတ်ကြီးမှာနောက်တဲ့တပံဖြစ်နေတာပါဒီလေအကုသိုလ်စိတ်စေတသိက်အကုသိုလ်စ
Akudo, Nani Yogi Vetini Rorabo, Menane Turan Pantadi, Telanzi, Longwa Quedia Dabavi, Shalan and Lanjani Lenoa, Maturo Babushi, Titi Yadavino, Ramisinia. Okay, ba, that's all ye, Siamaro, who beat out a PDF, I ye, Samyana Blago Jimne, so ye, Samyana Sennipo Sabido Jimino, Samyana Sennipipari, detective. Samyana Sennip. Okay, Anochi Bibashi. The need the chama, Managile Sutiame, Tura Pantale, Sutiama Chipari. Ero Mimiro, Sutiro Mete, so no me so ye. ဝါဇ္ဇမဆုံးသေးတဲ့ယဟန္တာရီမဖြစ်သေးတဲ့ပုံကိုယ်ရီမဟုတ်ဘဝတ္တမှာပတိတန်ဒီလာရပါဦးမင်းရှင်။ဟုတ်ကဲ့ဒီဘက်ဘဝကသုတိပြီးဟိုဘက်ဘဝမှာပတိတန်ဒီလာပြီးဆိုတာနဲ့နန်းနဲ့ယုတ်ဒီအတူတကွတပြိုင်နက်သေးပဲဖြစ်မှာပါ။နန်းဆိုတာစိတ်စိတ်တသိကိုပြောတာပါ။ယုတ်ဆိုတာဘဝတ္တဆဆချင်းဖြစ်တဲ့ယုတ်မို့လို့ဘာလို့ခေါ်လဲ။ပတိတန်ဒီကမ္မဇယုတ်လို့ခေါ်ရတယ်
ဒီဘဝကနေစွတ်တည်ပြီးဟောဘဘဝအတ္တမှာဆဆချင်းဖြစ်တဲ့ယုတ်ဒီပါယုတ်လေပတိတန်တေကမ္မဇယုတ်ဟ
ဟုတ်ပြီနော်ဘဝတစ္ဆာတဲ့အချိန်မှာဖြစ်တဲ့ယုတ်ဒီပဋိတန်တေကမ္မဇာယုလို့ခေါ်ပါတယ်။ဟုတ်ကဲ့မမေဆွေများဆက်ကြည့်မယ်နော်။မန္တကြီးဟာအကုသိုလ်မဲ့ခင်မိစ္ဆာမဲ့ခင်လမ်းချောင်းကိုရှောက်ရင်းနေပဲအဲ့ဒီအယူတွေယူရင်းနေပဲသုတိတယ်ဆိုဘယ်ဘုံကိုရောက်မှာလဲ။တုံးကတိဘုံ။တုံးကတိဘုံဆိုရင်ငရဲ့ဒုရစံပြိတာအတုရကေဘော။အော်ဆက်စောကဒူရန်ပန်းထောင်းကတော့ ကုသိုလ်မဲ့ခင်တမ္မာမဲ့ခင်ရှိပါကိုရှောက်လန်းတာဖြစ်တဲ့အတွက်သူသုတိယံပေပုံရောက်မှာလေသူကတိဘုံလူဘုံနတ်ဘုံမြမဘုံကိုရောက်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါအပြင်သူသည်အရိယမဖို့တရားတွေကိုဆက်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 ပြီးကျင့်ထားလို့အထက်မဲ့ဖို့တွေရသွားရင်တော့ဓမ္မမိတ်ဆွေများနိဗ္ဗာန်ထိတာမှာကူးနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါလိမ့်ရှင်။အဲ့ဒါကိုဥပမာပြုပြီးတော့ဆီယမတို့ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့တွေလည်း ကိုယ်ပြသွားနိုင်တာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုသိမြင်ထားဖို့ဖြစ်ပါတယ်။နောက်ဆုံးတော့အကြောင်းတရားကနံအကျိုးတရားကနံနဲ့ရုပ်ဖြစ်ပါလိမ့်ရှင်။ဒါကြောင့်အောက်ကစာလေးကိုဖတ်လိုက်ပါ။ထိုကြောင့်မေတ္တာပစ္စည်းသည်နံမနံရုပ်ကိုကျေးဇူးပြုသောပစ္စည်းဖြစ်ပါသည်။ရသားပြီနော်။ဟုတ် okay, ကဲ့ဒါဆိုရင်ဆီယမတို့ PDF ဖိုင်လေးပြီးသွားပါပြီရှင်။ပဋ္ဌာန်းစာအုပ်ကိုပြန်ပြီးတော့မှကြည့်မယ်နော်။ပဋ္ဌာန်းစာအုပ်ရဲ့စာမျက်နှာ98ကိုအားလုံးနဲ့ကြည့်ပေးပါရှင်။ ပထန်းစာအုပ်စာမျက်နှာ98ဆီယမနဲ့တူတူဖတ်ပြီးသွားတာကအပေါ်ပိုက်လေးဖြစ်ပါတယ်။အခုဆက်လက်ပြီးတော့ဖတ်ရမှာကတော့အပေါ်ပိုက်ရဲ့အောက်မှာပါတယ်နံပါတ်1ရဲ့2ရဲ့3ရဲ့ကိုဆက်ပြီးတော့ပူဇော်ရမှာဖြစ်ပါတယ်။နံပါတ်1ကိုဖတ်ပါရှင်။မဲခင်တရေကိုကိုးပါသည်မဲကဖြစ်စီမဲကအကြောင်းအဲ့ဒါဟုတ်လား။ဟုတ်တယ်နော်။အကြောင်းတရားတွေလေးဆော့ဆော့ပင်ပြီးသွားပြီ။နောက်ဒီဘက်ညာဘက်ကော
ဒီအကြောင်းတရားတွေဒီမက္ကပစ္စယုတ်ပံမက္ကအကျိုးအဲ့ဒါလေးဟုတ်တယ်နော်သူကြောင့်ပြောင်းလဲလာတဲ့နန်းနေရုပ်တွေဒီအကျိုးတရားနံပါတ်3ကိုဆက်ဖတ်ပါမဲ့တင်တရားကိုကိုးပါတို့ဤလမ်းခီးတဘောဖြစ်ဖြစ်ပေါ်စေသောစွမ်းရည်ဒီမက္ကပစ္စယတတ္တိမက္ကအကျောင်းဤစွမ်းရည်မှန်တယ်နော် ဒီအကြောင်းတရားတွေဒီမကောင်းတဲ့နံယုတ်ကောင်းတဲ့နံယုတ်တွေကိုဖြစ်စေနိုင်တာမို့စွမ်းရည်တတ္တိရှိတဲ့တရားတွေပေါ့ရှင်။ဟုတ်ကဲ့ဆက်ဖတ်ပါ။တို့ကြောင့်အကြောင်းနံယုတ်အကျိုးနံယုတ်မှားနေလားမှန်နေလား။အကြောင်းကနံယုတ်အကျိုးကနံယုတ်ဆိုတော့မှားနေလားမှန်နေလားရှင်။မှားနေပါတယ်။ဒီနားလေးမှားနေလား။အကျိုးကနံယုတ်။အကျိုးကနံယုတ်ကနံယုတ်ရဲ့နှစ်မျိုးဖြစ်နေတယ်တဲ့မှာဘာကိုဖြတ်ရမလဲ။ရ
ဒီနေ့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 ဒ
Mega, the Yodaganan, the Mane, and the Mokana Nisa Rupane, Mega, Pisayena, Pisayo. Okay, to do leave Avino, Ama Sejimeshi. Mega, Pisayo, the Mega, Pisay, who diga. Ramusero let him, Bobby Lady, Ken and Lady Santami. Be a Siamane to do Pisay, Pisayo, and Pisay at the Diddy, Quetaya, only. Okay, Pisimolo, Akusiama Puzo like it. Oh, bono, Yama Bianbeca, don't jowly. Eddie don't jowly, she did them, Mindoli swell like me. Eddie don't jowly, she did them, Mindoli swell. So I be the sea, lo ye be bashing, a dog out sea. Salon, Yata, with San Alon Pau Siamena, Salon Longy Din Sanga, Messia Bauchin, Salon Longy Din Sanga, Messia Uno, Salon Yata, with San Alon Pau Siabame, sea, Pisio Biora Pipalishin. Okay, Mammy Simia, Ning, she be yazi.
Tahe say nai she do, lo ye tarezuro, say amaye, era bale, lo mizia she de. Tahe say so rolly, Ramisimia, a good deep attensa, o ye upon ali mave, lutani ali she deli, eripo mave, ye meno, ye met the tea ye, tete kum ye ya, and be your tete live ye tama semashi. So, ye ro me, Tahe say lo counsel nita like me. Tahe say lo counsel nita like me. Tapi ye tahe say amamye nita like me. Be out of the jungle, ye bashing, the daily way ye may. Law Quinsalin, a lot of more ye mapped the Masama solely, Sama Biomeno. Quinsalin, some may be in law, means out, door, means out, more, quimpy. So Jenaga, law ba, dota, moha, lo, so Jena Pipari. Okay, quimpy be in Nama ye may. Hey, domba. Samaru think it a hey, domba. Long you didn't that hey, now be the Nelly Chavi hey, Domba. Yavino, be out the jungle ye omission. Out the jungle ye may queen Sammy. Ah, law. Now be the merely Piame. Ah, door. Merely Piame. Ah, more. Be in Queen Baby. So Luraga, ah, law, ba. Ah, door, da. Ah, more. Ha, look, you're not your body. Opino. When they be ye. Hey, Domba, do you know my name? Hey, Domba. Be in to out the jungle, Yime. Do go call body. Do go call body. Do go call body. But hands out here, you know, Dama go puzzle like that, Chima, go about a damn little near my people. Okay, Rami Sinyashi. Hey, say, so da garo, Sama, you know, not think a bude, Macaune, a goodo, hey, domba, Gaune, goodo, hey, domba. Eradio, Palu, call it so ye, da hey, say, look for it, chongo, meet up your light, no, da hey, say, look for it. Tan not the knee cobble, poshi, Tapi, da hey, say, so da mamisimia, Bao, Biora, le so ye, Macaune, diari, le shide, Gaune, diari, le shide, look your no. Edo, Eddie, Macaune, diari, male, Cusiama, de ne, Ari, she ne so ye. Hala, make it diari, shine. Count it. Count it, aloba, adota, amoha, hate male. A cool, make it diari, shine, lupura. Manabo, so so, waiting a bibi. Make it diacuva di, macaune pemale, pari, count it pemale, pari. At a little bit, my biba. Tahe say, look, or a macaune dia, count it dia. Then ya, the macaune say, count it say. Eddie Masolushi, a cool thing, and make it diacuva lo, shimari. Yabino, Tao Biorama, and a making the ago vadi. Do gone be the Magone Lanjang, gone it Lanjang shout on. Don't pop it up to the valley. Yes, see. Opi, Titi Bavi. Sabido Puzo Jaya on shame, Padin Yama Drevi Puzome. Mega, then be out the gun, eh? Many shame gondo. The man is a say the day, then the ado alaka. Then the mota nana. So many young people, Rupa Ninsa, say the sa yo, but dandy, Kamaza yo to Alaka, Yabi, Pissy yo, Ben. A cuckoo's all like that, Susu bound Lee Jump Chipari, Samapian Subyame, Eddie Jango, Yamalu Vesubyame, many shingondo, say the thing Nandi Aru Alaka, so many young people, Say the Zayo, but deep and the Gamaza, you do a lagoon, so they Eddie Lee Jang Yeshima, Mindo Lita like Bashin Mindo Lita Bidoyen, Ban Lu Ye Biba, Ban Nata, Ban. And so about Biorale, Bissayo Ban, Bissopan so a Judy Aribo. Opino, a poa Biore Magone, Megan Gaune, Megan Lanjang will shout ye. A cool Siamaro set in a Magone, you can count in a you'll be chilling me. เอาเปียวล่ะเลชิบัวมาแล้วဖြစ်มั้ยน้ําบัวมาแล้วဖြစ်มั้ยဟုတ်ပြီเนาะเลชิบัวมามะกาวเนเนยုတ်น้ําบัวมาแล้วมะกาวเนเนยုတ်เลชิบัวมากาวเนเนยုတ်น้ําบัวมาแล้วกาวเนเนยုတ်ยาပြီเนาะเกดีๆๆตั้วပြီရှင်ဒါဆိုရင်ဆက်ပြီးပူဇော်ကြပါစို့เมตตาပစ္စယေနဘဝတခုမှာဘဝတခုတို့ဆောင်ဖို့ထမြောက်စေတော့เมตตาပစ္စယတတိဖြင့် Pisaya, Pisayo, Upa Gareko, Jesu Pudati, Hoti Pi, Pisaya, Pedi.
Hobi, Akusiamaro, the Tisia Tatigo Puzora. Oh, Samyana goes a shika, Najao. Samyana goes a goga, Najao. Susubamba Najangle, Lejao. Every Lejang, yes, she, ma, Mindo lady, darling me. Siamma, Yama Luis of Yameno. Awata Kuma, Bawata Kudo, Sambo, Tremia Sedo, Mega Pisia Tati Pie. Jesus puted the PE that Yamaluna, and I Susu Mamalu Lejan Shivari. Any Lejan Shima, Mindo Lady Dalime, Dabido, any Mindo Lee at Lema, Dilu Ye Piva, Tisura Bab Yoraleshi, Pisaya, that D. Swanye that D. She did, no, Alum Yorak Yapari. That's so ye, the Mamisunya Yababino. Yababi so ye, Samaru, Samina goes at Goma Sachime, by Yetale so ye, Pisi de ya, a chow, Pisi open de ya, a chow. Samaru so get it, so so up. Make up your sego baby, a chow me a junior, say Aline Quebi Tarabashi. I'll come meet up Bolivo, Alon Sabibus or Javazo. Make up Pisayo, meet up O. Tatua Alo, Tokadi Bondo, Yalse Dabi, Macaugo, Akudo, Kilan Jango. Michelle Lan Jabe, look at the Bombawa Madi, Napa and Loda, Yossi Dato, Gango Pudo, Kayi Lan Jango da, Shaw Lan Jabazi. Okay, Ramisu Dinana Tinendumyashi. Jamaru de Mecca Pisio, Mitapoli Masoe, look at the Bongo, Yossi de Macaune Lan Jango, Michelle Pipazi Ned, Manabo. Cole, Macaune, Lanjang Shang Yi, Macaune, Nayo Macaune, Pony, Yam and Mopula. Edo Cojins are the Aline. Hella, Male Macaune, Lanjang, Michel Chindalo, Turbari, Le Michel Mijavazine, or Eddie Lanjang, Mamatuami Javazine, Macaune, Nayo, the Leshi Guama, or Naboama, or Makipazine, look, Edelumu, the Mitapo Pirashi. Pido do accept your tarino. Tugri Bomadi, Napan, do than Yossi, that the Gaune Pudo, Ki Lanjang, go that Shang Lan and Mazi. Coco Line, Gaune Lanjang, who shall be Gaune, then you de Gaune Boa, Gaune Canari, Pitchin and Popula. Cojins are the Anne, to the Barule, Eddie Dubabe, Gaune Lanjang, Nive Shall Nayan, Gaune, then you Gaune Boa. Gaune Mepo Nip and the Adu Diamia Dive Yajavazi, so Bido. Accounts of Mitali Tabido, make up the ceiling, Mita Pajin Pojin Pipari, and I would make up the seal, Mita Bolo, Koyavarishi. Okay, Ramisin Yashi, Siamarule, Namanit, Konaminil of Donamino, or Siamaro, Namanil of Nale Yabari, Pablo Le Suro, Akusiamaro, Dialu, Define Cycle, Siamaro, Procordin Lonely, Thing Needed, Cacharo, Fine Cycle.